guide under its network, Tamil Nadu Women's Movement held a first ever historically important meeting at Walajabad in Kancheepuram district on 24th August 2023. Ms. Kumari, Chairperson of Tamil Nadu Women's Commission, released a book written by education expert Dr. Harini. The book is about not only the plight of the trans people, but also the exemplary performers among the trans in Tamil Nadu and the various schemes and facilities available for the trans in Tamil Nadu. The objective was to create an opportunity to the trans people to place their issues and concerns before the Women's Commission of Tamil Nadu, the local bureaucracy, and the media. Ms. R. Vasantha had several rounds of informal discussion with trans in the region, and this meeting is the outcome of it. The technology விஷயங்கள் நடக்குது, நல்லவையும் நடக்கின்றன, தீயவைகளும் நடக்கின்றன. ஸோ தொடர்ந்து மகளிர் ஆணையம் நிறைய பெண்களுக்கு 10 ஆண்டு காலமாக தமிழ்நாட்டில் ஒரு மகளிர் ஆணையம் இருப்பது தெரியாது. அதில் என்ன சொல்றது, டிஃபரன்சியேஷன் பார்க்காம எல்லா சீனங்களையும் அழைத்து உங்களுக்கு அவங்கள போயிட்டு கலெக்டர். Ms. Kumari explained that the trans also are covered under the Women's Commission, and so they can feel free to approach the commission for any griefs. This was with the intention of developing hope among the trans to gear forward without taking recourse to traditional humiliating roles. Tamil Nadu is the first state to have a welfare board exclusively for trans persons, and every one of them should make the best of use of it, she said. Ms. Mohana Naik, a leading trans woman, was happy to hear that she would be awarded the Best Trans Woman Award of the year. Ms. Mohana Naik explained how she suffered humiliation and grew up through it and made an opportunity by learning 9 Indian languages. மும்பையில் போய் 21 வருஷம் வாழ்ந்துட்டு இங்கிலீஷ் தான் பெண்ணிங் பேச முடியாது. 9 லாங்குவேஜ் தெளிவாக பேசுவேன். ஹிந்திலிருந்து மராட்டிலிருந்து கொங்கணி பாஷை வரைக்கும், பஞ்சாப் சிந்தி, கன்னடம், மலையாளம், தெலுங்கு, இப்படி ஒரு 9 லாங்குவேஜ் பேசுவேன். அந்த மாதிரி நிறைய சாதனைகள் பண்ணியிருக்காங்க. சொல்லணும்னா நிறைய சொல்லலாம். The initiative for such a meeting by Ms. Vasantha was much appreciated by Ms. Kumari. Number 1, ஒவ்வொரு குடும்பத்திலும் குடும்ப உறவினர்கள் நம்மளை அப்படியே திருநங்கைகளை அப்படியே ஏற்றுக்கொண்டு பாதுகாப்பு கொடுப்பதற்காக அரசின் தேவையான விருதுகளை குடும்பத்திற்கு செய்கிறது. ஒவ்வொரு திருநங்கை குடும்பத்தினரும் அவர்கள் வாழும் ஊரிலேயே விருப்பப்பட்ட ஊரிலேயே போதிய குடியிருப்பு, வேலை வாய்ப்பு, படிப்புடன் இந்த சமுதாயத்தில் திருநங்கைகளை தவறாக பார்க்கும் பார்வையை மாற்றுவதற்காக அரசாங்கமே பெண்களுடைய வன்முறையை தடுப்பதற்கான திட்டங்கள் செய்வது போல சூழல்கள், விளம்பரங்கள், புஸ்தகங்கள் போட்டு விழிப்புணர்வு கல்வியை மேல்மட்டத்திலிருந்து கீழ்மட்டத்தில் உள்ள அனைத்து அதிகாரிகளுக்கும் மக்களுக்கும் கல்வியாக அரசு கொடுக்கும். அரசாங்கத்தில் பல சலுகைகள் இருந்தால் கூட அதை வாங்குவதற்கும். Ms. R. Vasantha read out the 10-point charter of demands of the trans people, which was accepted by the participants through rousing applause. அரசியலே இந்த பெண்களுக்கு சரியான வாய்ப்பு அவருடைய மக்கள் தொகை
Ms. Kumari received the Charter of Demands and promised to place it before the government of Tamil Nadu. It included the demand for reservation for the elected posts. எல்லாரையும் போல சமத்துவமாகவும் மன நிம்மதியுடனும் மன உழைப்பில் இல்லாமல் வாழ்வதற்கான வழியை அந்த இறைவன் நமக்கு அனுப்பிட்டு கேட்டுக்கொள்கிறேன். ஒவ்வொரு திருநங்கைகளும் ஒரு திருநங்கையா வாழ்றது ஒவ்வொரு நொடியும் சரி, ஒவ்வொரு நிமிஷமும் சரி, வருஷமும் சரி, அது ஒரு போராட்டமான வாழ்க்கை. உணர்வுகளுக்கும் போராட்டத்துக்கும் மத்தியில் வாழ்றதுதான் திருநங்கைகள். Ms. Aruna explained how transformation of trans is such a difficult process and said that the life of us is a leading example for making challenges into opportunities. The Tamil Nadu Women's Movement members and the trans leaders felt that it is a good beginning and hope to make great success in ensuring a life with dignity for the trans, and the trans thanked guide team for making this remarkable achievement. Thank you. நான் எப்போதுமே பெருமையா சொல்றேன், வாய் வலிச்சிருந்து ரொம்ப நன்றி தெரிவிக்கிறேன்.